tugiye guhimbaza Imana. Hari inshuti zanje nyinshi zaje kandi twese ntibovuga ntibabonye umwanya wo kuvuga nta nuwo bakibonye, ariko tugiye guhurira ku mukunga. Bwana sifiwe. Haleluya. Abenshi twamenyaniye mu mukunga, kandi niho tugiye gutandukanira minsi mikeya. Ejo bundi tuzahura, nimara kubona ibyangombwa tuzahurira mu gitaramo. Jo tambuka bakanyambu, ni mutambuke na bajori, mutambuke Revera Eric, ni mutambuke. Tugiye kuririmba indirimbo kunda cyane. Abantu baje gutarama nababonye abayumbe, nimwe nk'abatambuka. Ari indirimbo kunda n'abana banje narayibigishije, bose barayizi mu rugo. Indirimbo ivuga ngo usifiwe Yesu Kristo, heri mutu anayeamini. Niturangiza dusenga Imana, mudusengere, hanyuma natwe tubasengere, Imana idukomereze mu buntu bwayo. Ariko tuzamura ibiganza dutereza haleluya 158. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Atukuzwe. Atukuzwe Mungu. Atukuzwe. Haleluya. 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 Nta muntu kisirimba kiraraza nabi. Oye ntawe kabisa. Imyaka yose tukimazemo. Tugira ibitotsi byiza binonotse. Tukagira imibereho myiza idasaba za sauna. Oh, haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Abagiye mujane na Yesu. Mwakoze cyane, ndabashimiye mwese. Mwihanganye mugejeje aya masaha. None kuamini kubona inafanya katika safari siku moja atatuchukua tutaka milele. Usifiwe Yesu Kristo, Umukozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, usifiwe Yesu Kristo, Umukozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Umukozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Umukozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Muhagarare gatoya. Nabonye ko twabyiganye tereka ngikate dusubire. Yabugufi imbere yawe. Imbere y'Imana. Imbere yawe pastor. Sinkubahuste ndakuba. Mbabwiye. Shimiye Imana kuko referagiye. Twagiye gusenga imasayina. Tujana n'umugore we. Ngo tumare gushika tubwira Imana ngo Mana. Umunsi azamara gusezerera refera wacu yadusigiye. Imana izamuhangura. Agenda. Imana irasheme. Imana irabikora. Ariko numvise ngize ishavu. Bwinshi cyane. Kandi pastor ndamushime. Uko ni umwana wanjye. Umwana wa mujara w'umuntu atabara umwana we. Yoheri ni mujara wanjye. Dumusegege ijana kwisha. Yankoreye umurimo munini. Yasigiye inka. Data na mama batompa. Kandi iyo nka nagiye kuyimusaba. Nimusaba umunsi abandi basa bagenda bakisaba kameze nkata. Ndamubwira ngo pastor uzonsigire igipapuro kivuga butumwa. Iriya mu bagasari. Apana muri aba banyabwenge bazi ijambo ry'Imana kumwe. Shimiye Imana pastor arambwira ngo arakimpaye. None ndatangaje kuko pastor yagiriye neza. Imana imuhereza umugisha. Yego. Aha azogenda muri Canada. Naravuze ngo nindeba abapagani babiri. Batatu n'ukuri Imana babiri nabiwe uwanje. Hallelujah. Imana icyubahiro. Tuzamura ibiganza twe. Hallelujah. Niba ducurangira hanyuma twongera tubyinira Imana. Tuzamura ibiganza twe Imana icyubahiro. Hallelujah. Natangaye ko baraha revera recommandation yo kuja muri company aho kumubwira ngo azoshike umurimo w'Imana ureme. Aho. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Abantu bose barahamagawe uko Imana yaguhamagaye. Uze wemeruko. Aba pastor nabo mu ikanisa. Bwana sifiwe. Hallelujah. Tuzamura ibiganza. Revera amavuta yawe naye gukomeza kugaburira intama zigahaga no kuzana izindi. Bwana sivyo sa wagiye kuri sente curanga kandi muwe nk'abaca inzira hano Revera Arasezeye kanisa mu buryo bw'umwuka aguma basiga bamavuta. Pora Mungu Baba na Yesu Umukozi, heri mtu aifuataye njia nzuri endayo. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Umukozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Umukozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha tunakusanya kusikia maneno ya Mungu na mbinguni. Mbinguni karibu tutamshangilia. Kwa furaha tunakusanya kusikia maneno ya Mungu na mbinguni. Mbinguni karibu na Yesu tutamshangilia. Kwa furaha tunakusanya kusikia maneno ya Mungu na mbinguni tutamshangilia. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Umukozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona. Kuamini inafaa katika siku moja
amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mana ishimwe ku gitaramo kigiye ikindi kigasigara. Yego. Ikindi gitaramo kiracasigaye turacataramiye. Amen. Duhereze Imana icyubahiro. Atukuzwe. Hallelujah, hallelujah. Ayimidi Yesu. Tumaranye imyaka yayegereza 30 na Rv.Dudu mu gitaramo. Kiregereza. Tiragera ariko kiregereza. Kuwa gatatu bamuhamagaye kuja gusinyira flight ari umushitsi iwacu. Ari umushitsi ku itorero. Yaje kuturamutsa ku itorero. Uwo munsi twarasezeranye tubwirana amagambo yo gusezerana. Turavuga ngo wenda ibindi bisigaye no gucelebra. Ndamushimira uburyo yambereye inshuti nziza cyane mu minsi yose yo muri safari yino muri Afrika. Ariko turashakomezanya. Amen. Twabwiye abandi twembi amabanga yacu abandi batari bazi keretse wenda abadamu bacu. Nitwe twageza twambarana imyenda. Tukambarana imyenda tutitaye ngo uyu nguyu nuwanaka bimwe abagore ntibanabimenye. Tukagabana ifaranga zose tutitaye ku muntu ufite nyinshi n'ufite nkeya, ndetse rimwe na rimwe wowe nyiri faranga ugasigarana dukeya kubera kuko mugenzi wawe wari ufite uburemere. Ubwo nibwo buzima twabanyemo, kandi tibisaba kuja nubundi sinzi ukuntu turi mu kubivuga ko twari twarabiretse wa sinzi ukuntu umwuka azareguza ibi bintu twari twarabiretse. Ariko muri uyu mwuka wo gusezerana nibwo benshi baye bagenda bamenya ayo makuru, ayo mabanga. Ariko n'amabanga yo mu gitaramo, ayo n'amabanga yabinjiye mu gitaramo, kandi n'ukuri suko ari umuvukano. Twavukanye ibyo bihari, twarabanje kumenyana no gukundana mbere, tubona kuza kuvukana nyuma, ibyo byose bihari. Ndashimira bene data bose bitabye iki gitaramo. Muzagira umugisha wa Yego. Imana, umwuka w'Imana ntukabaveho. Ineza y'Imana ntikabaveho. Kurumva nyantebo? Ineza y'Imana ntikabaveho. Ubuntu bw'Imana buzahore kuri mwe n'abana banyu n'itorero Imana igiye kubahereza hariya hakurya. Ko ndagutangarira ikanisa. Ko ndatangarira ikanisa ugiye kuyobora. Icyo nicyo gusa gitangaje. Twoshaka twogihimbariza Imana. Yesu ngo icyamuteye kwirengagiza isoni z'umusaraba ni iki gitaramo yarangije. Nimba ari ikintu kitumara stress n'urukumbuzi ni ukurangiza igitaramo Revera azaba ataramye hariya kuri ndetorero. Ukubano bene hano ntibari barigeze bateganyiriza hano ikibanza cy'ikanisa, ariko nimureba imyaka ikanisa rihamaze n'iyindi rizahamara. Nicyo kimwe na hariya bazotungurwa babonye katedrale hariya, bazatungurwa cyane. Ayimidi Yesu, tugiye gusubira guhimbaza Imana. Tugiye gusubira guhimbaza Imana. Iyi niyo gift yacu. Izindi zo nizijya zisanzwe. Iyi niyo gift yacu, kandi twayifunze muri ambalaje. Unywa amazi numara ugaruke hano. Ndaje kuguhereza Rv.Mede, ndamuhereza mikoro. Yeme mutuze natwe ga naha hacu. Harya handi twebwe nta manyama. Ariko iyo tugeze aha ngaha mu gitaramo natwe nuko. Uyu niwe mugabane natwe twiyumvamo cyane. Ayimidi Yesu. Ayimidi Yesu. Narivuze ngo numara kumira amazi ugaruke kugira ngo mwakire natwe iyi gift. Mwakire iyi gift y'isaramu yacu. Imperekeza yacu ya hano muri Afrika, kugira ngo ni ya yindi yakuvuga ngo mwende salama. Usifiwe. Haleluya. Kuamini inafaa katika siku moja katika
Nitamisi sana. abonye ko azamukumbura kenshi Si rahisi. tibyoroshe. Kingine Ikindi arudishia mama shukrani. aragarura amashimwe ku mudamu we Wakati nilijifungua igihe yabyaye hakuniona kama Mkenya. tiyabirebye nk'umunyakenya. Walikuja na wamama wa kanisa baje n'abadamu bandi bitorero wakanionyesha upendo kama mama. Bamwereka urukundo nk'umubyeyi. Na alikuwa ni mtoto wangu wa kwanza. Yari umwana we wa mbere. Kanipa matumaini ya maombi. Ampereza ibyiringiro by'amasengesho. Napoteza itakaa muda kama sijamuona. Hari igihe ntazamubona. Nitampoteza sana kwa maombi. Kubwanje kubw'amasengesho tuba tutakiri kumwe. Lakini anapoenda wanaposafiri. Ariko ubwo bazindutse bagiye. Mimi nawatakia kila laheri. Basabiye umugisha. Waendelee kutumikia Mungu. Bakomeze gukorera Imana. Mungu azidi kuwapanulia mipaka. Imana ibagura imbago. Abariki nyumba zao na uzao wao. Imana ihereze umugisha inzu zabo n'urugo rwabo. Aende na kabila nyingi tofauti na tofauti. Azahure n'amahanga. Maana injili si ya kabila moja. Imana si y'ubwoko. Injili ni ya kila aina. Ubutumwa n'ubw'ubwoko bwose. Upatane na wazungu. Uzohure n'abazungu. Wahubirie kizungu. Uzabigishe. Usione ati Kikongo peke yake. Tukabigishe gusa mu rurimi. Mungu kwa inchi moja. Tigutumye mu gihugu kimwe. Igutumye buri hantu. Uzidi kutumikia Mungu. Uzokorera Imana. Uwo mwito Mungu alikupea. Uwo muhati Imana yaguhaye. Hakukupatia tu kwa kama mama tu. Tiyabiguhaye nk'umugore gusa. Alikuita kwa ajili ya kukombea mioyo ya watu. Yaguhaye kugira ngo ubashe gufasha imitima y'abantu. Nk'abantu nkatwe. Mungu azidi kubariki sana. Imana iguhe umugisha. Amen. Asante sana. Sashimwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sashimwe cyane. Amen. Mani fashe mvuge neza uko mbitekereza. Mungu anisaidie niseme vile nafikiria. Cyumweru ntabwo nahabaye. Sunday sikukua. Ntabwo yari impamvu yanje nariko mzifuza ariko ntibyakunda. Haikuwa yeye bado lakini alitamani hakikuwezekana. Nijoro ngira Imana. Usiku akamwambia Mungu. Mana nyemerere mbe hano hantu. Mungu umsaidie awe mahali hapa kwa kuaga Reverend. Ndashima Imana ko yabikoze. Nashukuru Mungu vile amefanya. Bizari byoroshe bavandimwe. Haikuwa muhimu. Umugwayi ari Sentimeri na musizi uko yarameze. Ugonjwa yake bwana yake yako Sentimeri. Ariko nabwiye Imana ngo Mana mbabarire mbe hano. Imyaka nakoranye na Revera sinoreka kuza kumusengera. Nimemwambia Mungu nisaidie niishi nikuwe mahali hapa. Siku tumefanya na kiongozi siwezi acha kumwaga. Nakoranye nawe imyaka igera kuri 6 binu wa 6. Tumefanya kazi karibu miaka 6. Niwe wanshingiye. Yeye ndiye ameunganisha ndoa zetu. Niwe wambarikia abana. Yeye ndiye ameombea watoto zetu. N'umuzeyi wanje wabuze. Ni muzazi wa karibu. Kindi mushimira navuga byinshi. Naweza sema mengi. Kwitariki 4 z'ukwezi kwa 4. Tarehe 4 ya mwezi wa 4. Navyakiriye mu mutima wanje ko Revera agiye kugenda. Je nibwo navyakiriye. Yeye ndiye wakati amechukua hiyo kama Revera. Imana ngo Mana umpe kuzakira kuko numvaga sinzi ukuntu nzamera. Yeye aliomba Mungu amsaidie apokee. Ilikuwa saa 9 nikaamka nikaandika. Ibintu byinshi ariko muri aka kanya ntavyo navuga kuko nta mwanya uhari. Lakini siwezi kuzungumza yote. Ndashima Imana, ndashima Imana ko Revera janya ya mavuta yiwe. Nashukuru vile kiongozi anaenda na upako wake. Ndashima Imana ko Revera atigeze amena mavuta muri uyu muhanda. Nashukuru vile ajamwanga upako. Ari gihe cyageze umunsi umwe kubwiriza hano ndani ni hari inyuma. Nilikuwa nikiketi nyuma kihubiri nikaambia Mungu Imana irabikora. Mungu akafanya. Imana ihabwa icubahiro. Anaweza sifiwe. Revera namwigiye ibintu byinshi. Nimejifunza mengi kwake. Naratangaye cyane. Nakoranye n'uri ya mugabo. Nimefanya na huyu baba. Nawe nigeze kuba kontabule we mu Rwanda. Pastor Joseph nilikuwa sanga n'abantu basa kandi bameze kimwe. Ni karibu watu wanafanana. Lakini nimejifunza. Revera yigeze ambwira ngo hakuna siku ameniambia. Kora mu kigega. Kwangu imekataa gusa kwa hazina. Ngo ambwire ngo zana. Ama leta. Ntabwo nabimubonye. Sijaona hayo. Twubakaga no makaro. Wakati tumejenga mazabahu hari muri corona. Ilikuwa wakati wa COVID. Ile ya kwanza kabisa. Bazaga duterana mu mazu. Tulikuwa tukikusanyika kwa nyumba. Bakazamuha ibya 10. Watu wanampea. Kugira ngo yafata yakoresha ibindi bintu mu buzima bwari bumeze. Hafanyi kazi yake yoyote
ananiita ngo ngwino utwara amafaranga kuja weka ngo pesa, andika abantu andika watu ili uweke. wewe none pari wewe revera Sasa wewe ni ko kiongozi wambwira ngo ntwari faranga na niambia pesa ngo ya nta munsi numwe hapana, akasema cyo kuna kintu ngimwigiraho hiyo nikajifunza isomo rikomeye ikawa ni shule. Ni mwaminifu, numwizegwa ni mwaminifu, kandi ndamushimira cyane na kusifu. namuvuga amagambo menshi Naweza nikasema neno mengi, ariko uko ayo mafuta yawe lakini upako wako utaendelea kukaa nayo. Amen. Hari ibitabo hano nkunda. Kuna kitabu hapa huwa napenda cyane kubigena ari umwana muto. Nkunda kubisoma cyane. Nilisoma kabla mimi ni mtoto. Gatabo kumugenzi igice cya mbere n'icya kabiri. Ni Musafiri ya kwanza na ya pili. Igice cya kabiri kiza kivuga ku mugore wa mukristo cyane. Sehemu ya pili nasema kwa bibi ya mwaminifu. Mama Rukundo azaza yicara n'abana be n'abahungu na watoto bazagasome bakaganira. Wasome hii kitabu. Komeza ngirugendo ruja kwa. Waendelee kwa safari na Kandi natekereje kugaharevera. Hii nimeandaa kumpea kiongozi. Umuyobozi mwiza. Awe kiongozi mzuri. Nitutabonana hano mwisi. Tusipoonana tutapatana. Kamusaba haguruke. Acha nimuombe apite. Mukaribia nyinyi wote. Sawa. Bahe bamufotora rero ibitabo hano hariyo gitabo cyitwa ngo ni fimbo ya mchungaji. Iyi ni inkoni y'umuyobozi, iki gitabo cha mbere. Hariho mambo Biblia ifunzayo chuo cha pili. Magambo Biblia yigisha. Harimo mambo Biblia ifunzayo chuo cha kwanza. Magambo Biblia yigisha mu gice cha mbere. Hariho ubuhanuzi bwa Danieli n'ibyashuwe. Unabii wa Danieli na ufunuo. Hano hariho buri wese ni umwigishwa wa Biblia. Kila mtu ni mwanafunzi wa Biblia. Nibyo pastoral. Hizi ndio vitabu ambaye pastoral meandaa ili mupe. Ubundi ijambo rya gatatu. Neno lingine nukongera kumushimira ku nshingano nshasha yaduhaye. Ni kushukuru kwa kazi ambayo ametupea, jukumu ambayo ametupea. Ibi yakoze tafadhali. Ibi yakoze ni umusingi duhagazeho. Haya amefanya ni msingi ambaye tunasimamia, tuzakomeza gukoreraho, tutaendelea kufanyia. Izo atari yarangije tuzobirangiza. Yale ambaye hajakamatisha sisi tutamaliza. Bwana asifiwe. Amen. Sinzi ko byagenze. Tafadhali tunyenyekee. Kabishwe nubwo tuvuga ko kage mu bigabane yo hanze. Hata tunasema naenda nchi nyingine. Ariko turi kumwe. Lakini bado tuko pamoja. Tuzaza dukoresha nyine ikoranabuhanga. Tutakuwa tukitumia ujuzi. Dushima Imana. Arakoze cyane. Abagabo ndabakunda na Gaspari nigeze kubibabwira. Huwa nawapenda hii familia. Ndabakunda abana b'abasege. Hawa huwa napenda familia hii. Bagira gahunda z'abagabo. Hao wako na uongozi wa wanaume. Ariko noye gutinda reka bavandimwe banje batambuke. Acha mandugu zake ipite. Bara bavandimwe baze batambuke dushime Imana. Wale mandugu wapite tushukuru Mungu. Wenda na ba mama wacu bari hano. Pia kuna wa mama zetu ambao wako hapa. Reka dusabe na marume aze duhagararane. Acha tumuombe pia anko aje tusimame pamoja. Ariko wenda utulivu tafadhali. Twumvikane kwa utulivu. Wenda araza kubona umwanya wiwe nawe wihariye igihe ciwe. Labda yeye atakuja kupata nafasi yake. Ariko gaya sodigiye guteza ikibazo. Tuache na kusalimiana please. Yeme dutuze mwakagira Imana. Aha cyane niho atagagombye gusakuza uruhande gutya. Tafadhali tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Tutulie tafadhali. Reka nshime Imana mu magambo agera kuri abiri. Acha nishukuru kwa maneno kama mawili cyangwa 3 ama 3. Ariko niba haguruke
Revera na madamu we bahaguruke. Acha kiongozi na bibi wapite. Aba n'abavandimwe, hawa ni mandugu baba abantu bose mureba hano. Wa hawa watu ambayo mnaona mahali hapa. Uyu mugabo ni mukuru nkuko mwabonye bamuvuze. Huyu ni mkuu vile mnavyoona wamemtaja. Ariko ni murumuna wanje. Yeye ni mdogo yake, ni braza yake. Ni murumuna wanje, ni braza yake. Abo basaza bahagaranye ni ba marume. Hawa wanasimama pamoja ni maanko. Twese abana abishwa baba bantu. Hawa ni watoto zao, ni wipwa wa anko. Turabubaha bamuyomba. Tunawatii sana kandi turabakunda na tunawapenda. Duhagararana kenshi, tunasimama mara nyingi, tubana muri byinshi, huwa tunaishi pamoja. Ndashimira Imana ko duhaganye kuri uyu munsi wo gusezera umuvandimwe. Nashukuru vile tunasimama na ndugu azayubaha, huwa natii. Nubwo yogera iriya mu nyenyeri bishop iriya guke, hata akifika kwa ngazi za juu, ariko inzamvuga ngo tuza. Mimi huwa namwambia nyenyekea, garuka mu muryango hano, rudi kwa familia. Imana iguhe umugisha. Mungu akubariki. Waratugandukiye muri aba bavandimwe. Wewe umekuwa mwaminifu kwa wandugu. Nta deni tugufiteho. Hauna deni. Ugiye uri umugabo. Wewe umeenda, wewe ni mwanaume. Ariko nanone pia ndaza kukugarukaho ngo ntanga recommendation. Nitarudi nikikuambia recommendation. Ejo nari nagukuye kuri uru rubuga. Jana nilikutoa kwa group. Ndarugusubizaho kuko ibyo nashakaga twabigeze. Nitakurudisha yale tulikuwa tunataka tumeyafikia. Ariko nubwo uzogera hariya, hata ukifikia kiwango huko juu, uzabazirikana. Lazima utii hawa. Sinkubwira ngo ugende ukomeze ubutumwa urabufite. Sikuambie endelea na injili, uko na injili. Kandi sinkubwiye ngo ugende kuruhuka. Na sikuambie nenda pumzika ulale. Ushaka undi irindi rembo ritarafungurwa. Tafuta na mali kujafunguka ufungue. Reka nshimire karamu kanje hano. Acha nishukuru shemeki yangu. Ubutwari dudagira bwose. Hii ushujaa Reverend anakuaga nayo ngaha ho bwavuye. Imetoka kwa mama. Ibyo bahebongorera byaho avuga ubutwari bwiwe. Ushujaa turamwemera, tunamkubali. Niba ugara kuri bishop ugeze n'inyenyeri ugeraho, ukifika kwa ngazi za juu, ngaha ho bivu. Mahali ndio hapo naanzia. Munemere dukomere n'umudamu. Acha tumpigie makofi mazuri bibi. Murabona uko mutumba we ungana. Mnaona vile yeye ni kiwango, ariko umutima we, lakini roho ni mugari, ni kubwa. Agira amahoro, huwa na amani, agira ubutwari, huwa na ushujaa, agira ishaka, huwa na mwana wa data wa mama. Hamwe na ba mama turi kumwe, abani bashiki bawe ni barumuna bawe, sister zako ni wadogo zako, nawe abani baramukazi bawe nabana. Hawa ni mandugu wote. Mumpeze impano tubahe. Tuko na zawadi yake. Muyisubize muri yashachi yayo iri he? Munemerere yashachi yayo muyisubize musada bwaruka. Murudishe nafasi yake. Irimwe impano ziwe zihariye. Kuna zawadi zake. Ikabamwe impano za muramu wacu. Kuna zawadi ya bibi. Dushimira ubutwari bwanyu. Na tukishukuru ushujaa. Kandi uzakomeza ubicitegerere. Na uendelee kuwa mwaminifu. Imana iguhe umugisha. Mungu akubariki. Uwe kielelezo kwa mataifa. Murakoze cyane. Uwambaye microphone. Urintwarida. Barakoze cyane mukuru wa Revera. Asante sana. Batanga impano rero bateguye nibazitanga zose uko zingana. Hizo zawadi zote muzitoe ikiwa hivyo. Kugira ngo tuje kuvuga abandi bantu bari butambuke kuvuga. Ili tuzungumuze wengine wataendelea kunena. Reka dusabe abavandimwe bo kwa sogokuru Manege. Acha wandugu. Harabishwa bacu. Kuna wale ni watoto zetu. Harabakwe bacu. Kuna wale ni wa basabe batambuke duhagararano. Kuja tupite hapa. Akanya gatoya kuko hari impano tugiye gutanga. Kuna zawadi wanataka watowe. Mukihamuza. Mlipokuja. Twese no gushima Imana. Nikushukuru. Yesu ashimwe cyane. Amen.
turanezerewe cyane uyu munsi. Tunafurahi sana siku hii. Ariko nanone gutandukana n'umuvandimwe. Kuachana na ndugu. Ko beragenda bisura nyine bikaducumita mu mutima. Wanaenda lakini tunasikia kitu moyoni. Tukagira nk'ishavu. Tunakuwa na emotion. Kubera ibikorwa bya muvandimwe Revera wacu. Kwa kazi ya Reverend huyu. Uyu ni umuvandimwe. Huyu ni ndugu. Turavukana. Tunazaliwa tumbo moja. Twese twabyisanzemwo. Tumejipata hapa. Ariko yatubereye inkingi ikomeye cyane muri no muryango wacu hano. Yamekuwa nguzo kubwa katika familia hii. Hano i Nairobi. Hapa Kenya. Turabimushimira cyane. Tunasema ni asante. Mu byukuri imanza zacu zose. Kwa ukweli kila shida tuko nayo. Zo mwasogokuru. Kwa shosho ama kwa niwe wazicaga. Yeye ndiye alikuwa ni mbele. Twaba twatanze amafaranga. Tukipeana fedha. Twaba tutatanze amafaranga. Tusipotoa. Nta rubanza na rumwe. Hakuna shida yoyote. Bigeze batubura. Walitukosa. Ahari. Akiwa. Turabimushimira cyane. Tunamshukuru. Twarabibonye. Tumeona. Mu byukuri. Ukweli. Turabigushimiye. Tunakushukuru. Yatubereye intangarugero. Wemekuwa ni mwanzo. Mu bikorwa byiwe. Kwa kazi. Yatangaga amafaranga. Amepeana kifedha. Yatubwira ngo nimutanga amafaranga. Aseme tutowe. Abantu bigira nabi. Watu wakitifanya agatanga amafaranga. Yanatoa. Agatanga tike yiwe. Natoa akagenda akaba mu birori. Na anaenda naishi kwa anaenda kwa. Tunamshukuru sana. Yashingiye abana hano. Ameunganisha ndoa hapa. Yabihagazemo neza. Alisimama kizuri. Turabimushimira cyane. Nakushukuru. Imanza zibiri twagize. Hata matanga. Yazihagazemo neza. Yeye amesimama kama mwanaume. Nabyo turabimushimiye. Na tunamshukuru. Umuryango wacu. Familia. Yari umuhuza mwiza. Yeye alikuwa mpatanishi. Umuryango murabizi. Mnajua. Hari abantu bazagira tubazo mu muryango. Watu wana shida kwa familia. Bakagongana. Watu wanagongana. Yari umuhuza mwiza. Yeye alikuwa mpatanishi. Yabwiraga umuntu kuri kose. Anaambia ukweli. Atabebera. Bila kupita kando. Kandi abana bavandimwe. Na ni mandugu. Barabizi. Wanajua. Ni ibintu mpamvu bazi. Ibyo turabigushimira. Nakushukuru. Kumwihariko ubwanje ku giti cyanje. Kwa niaba yake. Hari igihe nigeze gufusha umwana. Kuna wakati mtoto amefariki. Walikuwa wakishi Uvira. Sinari hafi. Sikukuwa karibu. Noneho inzira zo muri Kongo. Njia. Murazizi. Munazitambua. Nari ahantu nyine ndashobora kugera Uvira. Kufika mahali. Ngo gushingura umwana. Yarateze imodoka. Yalichukua gari. Aragenda. Akaja. Ashingura umwana. Akazika. Se wabo. Kama baba. Umuvandimwe. Ndugu. Dutanga impano. Acha tutowe zawadi. Reka batangiye. Endelee. Turashimira Rv.Dudu yuko yasezeye. Ambaye ameaga. Uyu muco wo gusezera. Hii ya kuaga wa ndugu kienda. Niwo warangaga abanyamurenge bo hambere. Huyu ndio ilikuwa ni desturi. Nta wageze izinduka ngo agenda ahantu mu rugenzi adasezeye. Hakuna mtu anasafiri bila kuaga. Ariko iyi mico sinzi aho twayize. Lakini sijui tumetoa hizi tabia wapi. Abantu bari mu kuva hano bakagenda basa nabihishe kandi twari duturanye. Watu wanaenda njia za panya na bado tunaishi nao. Waje gusura umuturanyi ugasanga urugo rurakinze. Kienda kumutizama naona nyumba imefungwa. Wabaza makuru ngo bagiye. Unauliza habari ameenda. Uyu muco ni w'abapagani. Hii si ya Wakristo. Muzawureke kuko umupagani. Hata upagani. Niwe wizera shetani. Yeye ndiye anaamini shetani baba. Akamenya kuko agira imbaraga ku buzima bwiwe. Anajua akona nguvu kwa maisha yake. Ariko umukristo wizera Imana. Lakini mkristo anaamini Mungu. Imana izibana nawe Mungu kandi ikajana nawe. Amen. Imana izijana nawe. Mungu anatembea naye kandi ikakomeza kumurinda no munsi. Na inamulinda maisha. Ndashimira pastor kuko yasezeye. Shukuru vile pastor ametuambia. Ibavuze hano nivyo yavuze no ku rubuga rw'abasegeye. Haya amesema ndiye amesema kwa grupe ya wasegeye. Kandi muri famille dufite abataza basezera. Na kuna wale ambayo hawaagi. Uzagenda kandi uzagerayo. Na utaenda na utafika. Ijambo rya kabiri. Neno la pili. Pastor yari inkingi mu muryango. Yeye ni nguzo ya familia. Yatanze ibitekerezo byiwe mu kubaka uyu muryango w'abasegeye. Alipeana mawazo kwa kujenga familia ya wasegeye. Yatanze ubushobozi bwiwe. Alipeana uwezo. Umuryango ubasha kubakika. Familia ikainuka. Ari mu bagabo bakeya. Kuna ni wababa wachache. Baza bakubwira ikosa wakoze. Wao wanakuambia kosa ambayo umekosa. Kandi akabikubwirira mbese muri mase y'abantu. Anakuambia umati ya watu. Kugira ngo wikosore. Ili wewe urekebishe. Ejo utazaja kuba igitutsi mu bwoko. Kesho wewe usiendelee na hiyo ama wewe turabigushimiye. Tunasema ni asante. Wabigenje neza nk'umuyobozi. Umefanya vizuri kama kiongozi. Kandi twabikuyemo amasomo menshi. Na tumesoma sana kwa akanyuma. La mwisho. Niko ko kurangiza. Ndio ya kumaliza. Uyu mugabo
ari mu bagabo bubakiye abana bacu. Huyu baba ako katika wababa ambayo wamejengea watoto wetu. Yabivuzeho, Amesema yabubakiraga mu kubashigikira, amewajenga kifedha ndetse no kubasezeranya abasabira umugisha. pia na kuunganisha ndoa akiwabariki. Nta n'umunsi n'umwe yigeze akangurira urubyiruko mu kubombora. Hakuna siku ambaye amewaambia wapite njia za kando. Yababwiraga yuko mu bushobozi bukeya hamwe n'Imana ko byose bishoboka. Niambia uwezo kidogo pamoja na Mungu itawezekana. Ivyo yabikoze neza. Haya amefanya vizuri. Rero nk'umuryango Kama familia turabifuriza kuzagira urugenzi rwiza. Nasema safari njema. Muzagira ikirere cyiza. Nenda na anga mzuri. Hamwe n'Imana pamoja na Mungu izakomeze kubayobora kugeza mugeze amahoro. Uongoze mpaka ufike salama. Turabifuriza kuzagira umugisha mwinshi muri kiriya gihugu mugiyemo. Tunawatakia baraka kwa nchi hiyo. Aho muzerekeza amaboko hose. Mahali mutanyosha mkono. Muzahakuremo umugisha. Mukuwe na baraka. Muzagende mubwirize abazungu. Nenda muhubiri mataifa. Mubwirize abirabura. Ubiri weusi na weupe. Mubwirize bene wacu b'abanyamurenge. Ubiri wa ndugu zetu. Mubwirize n'abandi bantu bose batuye muri biriya bihugu. Ubiri na wengine wanaishi nchi hiyo. Kandi ndabizi neza kuko Imana izabibafasha. Najua Mungu atakusaidia. Ndangiza kibaliza umuntu uzuje hanze adafite intego. Yule ambaye anaenda mahali bila sababu azashika gakene. Huwa anakuwa maskini. Ariko umuntu uzuva hana afite intego. Lakini yule anaenda na sababu ikimujanye hanze. Na ile ambayo inampeleka mahali azakira kandi ubwo bukire azabutugeza. Rero sasa tugiye kuryama. Uende kulala. Usize umuryango ukenya. Umeacha familia bana. Abantu bose bari hano uyu ni umuryango wawe. Hii ni familia yako. Aba basegege se wo muvukana. Si hawa tu peke. N'aba bandi bose muravuka. Na hawa ni mandugu. Uzofashe urya muntu wese uziko ari umukene. Saidia yule maskini. Atagusabye. Asikuombe. Numwohereza amadolari 100 cyangwa 50. Mtumia fedha biza bigenda bigakora ku mutima w'Imana. Itagusa kwa roho ya Mungu. Imana ikakongerera igihe cyo kubaho. Na Mungu itakuzidishia maisha yako. Na utapata baraka. Ahasigaye tutizinze mu magambo. Tusipokaa turabifuriza ibyiza byose. Nakutakia mema. Amen. Amen. Asante sana. Ubarikiwe sana. Jango wagasege barakoze. Asante sana familia. Reka dukomeze. Kuna za Ndio turashima Imana. Tunashukuru Mungu iduhaye uyu mwanya kuba tuteraniye ahangaha twese, ambaye imetupea muda wa kukusanyika sisi wote hapa kuri uyu munsi kwa siku hii y'umwana wacu Dudu, mtoto wetu kiongozi Reverend na familia yiwe pia familia yake baduteranije kubwo kudusezera. Wametualika ili watuagi kuri uyu munsi wa none kuko bagiye kuja mu kindi gihugu. Wanataka safiri kwa nchi nyingine. Rero ikintu dukwiriye kumenya twese, lazima tutambue hili. Isi yose ni y'Imana. Nchi yote ni ya Mungu. Kandi n'abayituyeho bose n'ab'Imana. Na wale wanaishi ni wa Mungu. Rero ntibikunda kuvuga ngo abantu babe boba hamwe ngo bibe birahagije. Haiwezekani tuishi pamoja sisi wote. Ariko muzungu yagize neza. Lakini mzungu amefanya vizuri. Wadukoreye aya matelefoni. Yeye ambaye amefanya hii simu arasa naho igihugu cyose yacegeranije. Ni kama nchi yote imekuwa karibu. Ariko icyo turavuga nk'abavyeyi baba bana bagiye kugenda. Tunasema kama wazazi. Ni twebwe twaserukiye abavyeyi baba aho batuye hose. Ndio tumekuja kwa niaba ya wazazi. Ni twe twagiriwe umugisha wo kubonana nabo bagiye guhaguruka. Sisi ndio tuko na baraka ya kuonana nao wakienda. Rero icyo tubasabira ni umugisha. Kile tunaombea ni baraka. Turabasabira umugisha w'uburyo bubiri. Tunaombea baraka ya nafasi mbili. Turasaba umugisha w'urugenzi rwabo rwiza. Baraka ya safari. Imana ibahaye kurutangiza. Mungu amewapea nafasi. Izabahe kururangiza neza. Na watawashindia. Umugisha wa kabiri. Baraka ya pili. Imana yabahaye uyu murimo. Mungu amewapea kazi. Baracyariko bagenda muri iyi si tugituye. Wako duniani bado. Nanone Imana izabahe kukomeza.
Mungu awasaidie kuimarika. turiko turabona imbuto zawo kuri uyu munsi, Naona matunda yao ariko rero ntibararangiza bado hawajakamatisha, kuko bagahaye bagendagenda muri iyi si, wanatembea bado. ariko tukaba tubifuriza umugisha wo kuzogeza ku iherezo, Tunatakia heri ya kufikia mwisho, bakazarangiza umurimo bahawe n'Imana, wamalize kazi wamepewa na Mungu. Ibyo rero Hayo niwo mugisha twobifuriza. Hiyo ndio baraka tuwatakie. Turabanka bareba muri Zaburi, tukichunguza kwa Zaburi 37 37 37 Zaburi duhereye ku murongo wa 5 paka mlango wa 5 tukaba twohagarara kuri 7 paka ya 7. Turumva ukuntu iyo sura ivuga. Nasikia habari hiyo. Sinzi niba habone kuyidusomera. Sijui kama kuna yule anaweza kasoma. Kugira ngo uwo ni wo mugisha twifurije aba bana, ili tuwatakie baraka, kugira ngo bazashobore kujana n'Imana muri urwo, ili watembee na Mungu. Urugendo rwawe rwose ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose, abe ari we wiringira nawe azabigusohoza, kandi azerekana gukiranuka kwawe kumuco nukuri n'urubanza rwawe kamanywa ihangu. Amena. Amen. Asante. Rero ni hivyo, uwo ni wo mugisha tubifurije. Hiyo ndio baraka tunawatakia. Imana izajane nabo mu rugenzi. Mungu atembee nao kwa safari. Izabashitsa amahoro. Wafikishe salama. Nabo bahaye basanga bazasanga ari amahoro. Watakuta wengine uko iwe salama. Ubundi Imana yabahaye gutangiza uyu murimo. Mama yapea kuanzisha kazi hii. Bazawukomeze. Waendeleshe. Nta bundi bukuru buzabuja bukuruzi. Hakuna ukuu inavuka mto. Ubukuru bw'isi, ukuu wa dunia tibuzabuja bukuruzi. Aipite mto. Ariko ubukuru bw'Imana, lakini ukuu wa Mungu, ijambo ry'Imana, neno la Mungu ntirigira umupaka. Haina mpaka. Bazigisha kugeza ku mpera y'isi. Watahubiri mpaka mwisho wa dunia. Nico gituma badakwiye gutinya. Ndio maana wasiofie. Bagende bazarivuge bazaryamamaze. Waseme watangaze. Kugeza aho umwuka wera ibahawe. Mpaka Roho Mtakatifu amepewa. Uzuzuriza imirimo yabo. Ijaze kazi yabo. Rero bana bacu, watoto zetu, Imana ibagirire neza. Mungu awasaidie. Tuzaguma turamukanye. Taendelea kusalimiana. Nkuko tuvuza abazungu begeranije ibintu byose. Kama vile dunia imekuwa karibu sana. Aho rero dushimye Imana.